pairs of Janet Nichols with Pembroke Lady Sandra. And in 6th place, 1565, is Chris Osborne with second goal, secret engagement. Mae'r gwobrau yn parhau i ddod, y wobr nesaf yn cael ei roi yng nghanol y prif gylch wrth i ni edrych ar yr adran B, y Merlod Cymreig. Y dosbarth cynta ar fore dydd Iau i'r gasau gwag neu'r adfarch dros 4 blwydd ddod, ac yn mynd ar wobr gynta Red Flower Ninette of Rose yn eiddo i Mr Christian Blwme. Christian Blwme yn dod o'r Iseldiroedd. A'r ceffyl yma Red Flower Ninette of Rose, y fam wedyn Hoicust Natalie of Rose, eto o'r Iseldiroedd, a'r tad paddock Marcus dwi'n meddwl. Yn ail wedyn ni, fe ddath Long Halves Lollapalooza. Digon o gefnogaeth i'r un ddath i'r brig yn yr adran B. A'r dosbarth cynta ar fore dydd Iau, y gasau gwag neu'r adfarch dros 4 blwydd ddod. Ac yn amlwg, yn falch iawn o fod yn cudio y garden goch. Mr Christian Blwme, Red Flower Ninette of Rose yn mynd â hi.